ni benshi tuzi, ni benshi tubona bakubwira ngo jewe ngo singisenga, bakubwira ngo jewe ngo noneho bavugiye ibi nibi ko umwami Yesu agiye kuza, babivuze kuva ryari. Umva aho waribwe ntiwabimenya. Haleluya, waribwe. Bakunzi bahori CANAAN TV, ndanezerewe kandi gusubira guhura namwe ngo tuganire ijambo ry'Imana. Ariko imbere ko dutangura gusangira ijambo, reka tubanze dusenge. Tuje imbere yawe mwami Imana mu izina rya Yesu Kristo, umwami n'umukiza w'ubugingo bwacu. Tugushima Mana, tukuninahaza kubw'urukundo rwawe n'imbabazi nyinshi tugirira. Ndaninahaza mpwemu yera umufasha mwiza twahawe, kuko ari wadufasha muri runo rugendo, kuko ari wadukomeza, kuko ari watwigisha, kuko ari wadukebura, kuko ari we twahawe ngo tugendane nawe muri runo rugendo duhuriramo n'ibibazo n'intambara nyinshi, ariko agahora dukebura uko bukeye n'uko bwije. Rero mpwemu yera ngwino ubane natwe, twigishe kandi uturongore mu byo tuvuga n'ibyo dukora byose. Hanyuma icubahiro cyose n'amashimwe agarukire Data umuremyi wa byose, mu izina rya Kristo Yesu senze nizeye ko uvyumvise. Amen, amen. Rero ijambo Imana impaye kuganira namwe uyu munsi ni ijambo rivuga ngo hunga Satani atakwica. Haleluya. Hunga icaha, hunga umwansi, kuko Satani narabonye ko iminsi yose yamarondera ingene akura abana b'Imana mu nzira nziza, yamatega imitego uko bukeye n'uko bwije. Ariko wamenye Imana vy'ukuri, Imana yarirahiye kutazokwigera ireka abana bayo. Haleluya. Reka dusome ijambo ry'Imana muri Matayo igice cya 2, turasoma turasoma umurongo wa 13. Dusome umurongo wa 13 havuga ngo guhungira muri Egiputa. Bamaze kugenda, umumarayika w'umwami Imana yereka Yosefu mu ndoto, aramubwira ati vyuka ujana umwana na nyina uhungire muri Egiputa, ugumeyo gushitsaho nzokubaririra, kuko Herode agira arondere umwana ngo amwice. Amen. Iyi nkuru dusomye ni inkuru igihe Yesu yari yavutse, ngo abanyabwenge b'inyenyeri bagendereza inyenyeri bakamenya ico zivuga, ngo barabonye inyenyeri idasanzwe, baramenya ko iyo nyenyeri ivuga ko ari umwami w'Abayuda yavutse. Haleluya. Barabimenya. Hanyuma ngo barahaguruka bava iyo baba, ngo baraza bagiye kushengerera umwana yavutse, ari we umwami Yesu Kristo. Hanyuma ngo baje bavuga ati ivyo arivyo byose reka duce kwa Herode. Ivyo byose araza aya makuru, araza uyu mwana ahari, araza aho yavukiye. Ngo bashitse kwa Herode baramubwira ati twebwe twabonye inyenyeri ivuga ivuka ry'umukiza. Haleluya. Ati twayibonye, ati none twari tuje kumuzanira amashikanwa tuze kumushengerera. Herode arababwira ati kandi ngo iyo nyenyeri bashitse kwa Herode yacigira iki, yakizima ntibasubiye kuyibona. Hanyuma ngo Herode arababwira ati genda murondera, ati nimwamenya hari, ati muzoce muza kumbwira nanje kugira nzogende gushengerera uyo mwana. Ariko yari afise umugambi mubi. Haleluya. Yari afise umugambi mubi kwica umwana yavutse. Hanyuma ngo bakiva kwa Herode basubira kubona inyenyeri irabarongora, ngo ibashikana hehe, aho umwami Yesu ari. Inkuru siyo nagomba kuvuga cyane, ariko nariko ndababwira kugira ngo umuntu amenye iyi nkuru twasomye iyo ariyo. Ikibazo cyahabaye ngo Herode ngo ararindira kuba abantu bagaruka kuza kumubarira amakuru y'umwana, bamubwire n'ikibanza arimo. Ngo umumarayika yaciye yiyereka abo bantu, abo banyabwenge by'inyenyeri,
umumarayika araza arababwira ati ntimuhirahire ngo musubire mu nzira mwazananye, ati kuko Herode agomba kwica umwana. Haleluya. Ati Herode agomba kwica umwana, ati mwebwe mufate iyindi nzira musubire iwanyu. Herode ngo ararindira arabura. Haleluya. Ararindira arabura. Hamagira iki? Acagira ishavu ryinshi, aravuga ati jewe nta yindi sorisha ihari, ubu ngira mfate zina mwana w'umuhungu wese afise imyaka 2. Haleluya. Abana bavutse muri ico gihe b'abahungu ngo bose bagira iki? Babice. Haleluya. Hanyuma ngo umumarayika w'umwami Imana ngo aza kuburira Yosefu mwijoro, ngo niho twasomye, ngo amwiyerekera mu ndoto, ngo aramubwira ngo hungana umwana, ngo kuko Herode agomba kugira iki? Agomba kumwica. Tumujane hehe? Ati muri Egypt. Yosefu agira iki? Arahaguruka, ahagurukana umwana na nyina, arabahungana. Hingenda kubwire muntu w'Imana, Satani ntazokwigera guhagahanywe na rimwe. Haleluya. Satani aragomba kukwaka ico waronse, arashaka kwaka ako gakiza waronse, arashaka kwica umwana ari muri we. Umwana no kuvuga ngo ako gakiza. Haleluya. Arashaka kukakwaka, arashaka ko uva mu mugambi w'Imana. Rero nahawe kuba sensible kwijwi ry'Imana. Haleluya. Kugira ngo ushobore guhunga, uhunge ibihe bibi. Haleluya. Kandi hingenda kubwire, nta kuntu na kumwe uzoshobora kumenya umwansi ica kugombako utari umuntu ari maso. Yosefu igituma yamenye, aramenya ijwi ry'Imana, aramenya ko izo ndoto arose atari zisanzwe, nuko yari umugororotsi. Haleluya. Nuko yari umuntu avugana n'Imana, nuko yari umuntu akunda Imana, yubaha Imana, hama Imana ikamuganiriza, hama nawe akumva. Mbega wewe uyu munsi urashobora kumva ijwi ry'Imana? Urashobora gutandukanya ijwi ry'umugwanizi n'ijwi ry'Imana? Rero niba waba utari umuntu ari capable guhunga, ngo ahunge umwasi amenye ingene amuhunga, biragoye ko atazokwaka ico wahawe. Haleluya. Haleluya. Umwasi nta kindi akeneye. Herode yagomba kwica umwana. Rero nawe hari kigomba kugukuramwo ico wakiriye, hari kigomba kugukuramwo ico wamenye. Haleluya. Rero nahawe muntu w'Imana aho kuba maso. Iryo banga nta handi zo nkomeze, nta handi uzironkera mu gusenga, uzironkera kuba mwijambo, uronkera inkomezi zukunesha unwana na mpemu yera. Haleluya. Naha Yosefu yaba atari umuntu yari yarasizwe, yari umuntu yakunda gusenga, yakunda Imana, yari umugorota, yanka kwivanga. Haleluya. Ntiyari gushobora kumva ijwi ry'umumarayika. Amen. Haleluya. We nawe uyu munsi nukuri va mu nzira urimwo, itari inzira nziza yivemwo, kuko nukuri igihe kirihuta cyane, igihe cy'uko umwami wacu agiye kugaruka kiregereje. Rero nta kuntu na uzoshobora no kumva, uzokumva n'imzamba y'akabanga utabaye umuntu arinda. Haleluya. Umuntu arinda ico yahawe, kuko ico wahawe kirarondegwa. Haleluya. Ico wahawe kirarondegwa ijoro n'umurango. Haleluya. Satani ntakubita urugohe. Satani aca mu nzira, narabivuze mbere nti Satani akuburiye muri iyi nzira aca mu yindi, akuburiye muri agaca mu yamagerageza iminsi yose uko bukeye nuko bwije, kugira ngo akwibe ico wahawe. Haleluya. Ariko umuntu azogihagarara ko n'umuntu yamaze kunywana n'uwo mwami. Haleluya. Akamenya ngo ibihe bikomera, ibihe byoroha, sinemera guta ico nahawe. Haleluya. Haleluya. Ni benshi tuzi, ni benshi tubona bakubwira ngo jewe ngo singisenga, bakubwira ngo jewe ngo noneho bavugiye ibi nibi ku mwami Yesu agiye kuza, babivuze kuva ryari. Umva aho waribwe ntiwabimenya. Haleluya. Waribwe. Nabandi kakubwira ngo gusenga, ngo ndasenga ngo dimanche. Umva waribwe. Haleluya. Nta muntu yotungwa n'amasengesho yo ku munsi w'Imana gusa. Ntivyo gutunga, ntivyo gutuma Satani atagusinziriza, ntivyo gutuma utaja mu ntege, utaja mu vyaha, ntivyo kunda. Kuko ifunguro ry'umukristo ni ijambo ry'Imana. Haleluya. Ifunguro ry'umukristo n'ugusenga, niyo funguro y'umukristo. Igihe wamaze kubona ko wamaze gusinzira, wamaze kumva ko gusenga ataco bigitwaye, menya ngo umwasi yaramaze kukwiba. Haleluya. Yaramaze kwica ico wahawe. Mpemu w'Imana ntakikongorera ngo akubwi ngo wumve ufise inyota n'inzara yo kurondera Imana. Haleluya. Ariko ndakwinginga muntu w'Imana ngo
kanguka, haleluya, kanguka, wihindukiza umwasi yamaze kukucara ku gakano, haleluya, uhaguruke usenge, ko nta handi uzoronkera inkomezi, nta handi uzoshobora kugarda ico umwami Imana yaguhaye, haleluya, nta handi uzokura izo mbaraga, imbaraga uzikura mu ijambo, haleluya. Ngo Yosefu ngo aravyuka ajana umwana na nyina, abajana muri Egiputa. Hama Herode ibyo yakoze byose yarishe, yaragize iki, ariko umwami Imana ntacyo yabaye, haleluya, kuko yari umwana ateza kurindwa, yari umwana yaje kubw'umugambi w'Imana. Rero nawe ico wahawe ntiwagihawe kugusa, nukukirinda neza, haleluya, nukukirinda neza, kuko umwasi akora uko ashoboye kose kugira ngo agutuze, akora uko ashoboye kose kugira ngo yice umwana wahawe, haleluya. Rero Imana yo mwijuru ibagirire neza. Mana data rugira byose uri mwijuru, ndagushima kandi ndakuninahaza, kuko uri Imana idukunda, uri Imana waduhaye agakiza ku buntu atakintu na kimwe dutanze, kandi mwami Imana ukatubwira ngo duhore turi maso kugira ngo umwase ntatunyage ico waduhaye. None ndasengeye abazokumvira ijambo bose kugira ngo bagire umwete, bagire ishaka ngo kurinda ico bahawe, kuko umwasi we ntasinzira ku murango no mwijoro, ariko aragwana kugira ngo azimize benshi. Ariko ndagushimira mukunzi mwiza ko nawe aba wavuze ku bapfumbase mu kiganza cawe, komeza rero gukangura imitima y'abera ihorira maso uko bukeye nuko bwije. Mana ndagushimiye kandi ndakuninahaje ko wemeye kutugirira neza, hama icubahiro cose n'amashimwe yose aba yawe, nkaba ndabisenze ndavyizeye kuvyumvise mu izina rya Kristo Yesu, amen, amen.